السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Raden Kiai Haji Muhammad Khalil Mutawakkil Alallah. Beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Miftahul Ulum beserta seluruh jajaran majelis keluargaèpon sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Lora Hafidz Syaukil Amin, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Majid Bukhari, ajunan sè molja Kiai Haji Hasan Basri, ajunan sè molja Kiai Abdul Ghafur, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Hafidz, bân sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, jajaran Dewan Asatidz wal Muallim. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Ta' kalèp ajunan Kiai Abdul Ghafur dan seluruh jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa pemangku Dhisa Paghendhingan, èngghi ka'dinto Ibu Hajah Rahmawati beserta seluruh parabut-parabut dhisa, aparatur desa Paghendhingan yang hadir, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa dan siswi, sè kasempatan malem mangkèn padâ hadir è ka'dinto tempat tanpa terkecuali. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. Kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah, insyaallah kasarengngan kalabân ridhaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân ajunan è malem samangkèn ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dalam rangka wisuda Al-Qur'an, lembaga dan juga tausiah keagamaan Lembaga Pendidikan Islam Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan è malem samangkèn, sami-sami asokkor dâ' ka Allah, èparèngè na' poto, sè na' poto ka'dinto bi' Allah èparèngè kasempatan ajhâr èlmo syariat. Ana' ka'dinto nè'mat, èparèngè ana' bisa andi' èlmo syariat ka'dinto nè'mat laèn. Karna bânnya' orèng bi' Allah èparèngè na' poto, tapè na' potona ta' ngartè èlmo syariat. Alhamdulillah, orèng Paghândhingan, ajunan bi' Allah èparèngè pottra, bân pottrana èpasemma' ka kèyaè, bisa ajhâr èlmo Al-Qur'an, bisa ajhâr èlmo syariat, insyaallah ka'dinto tandhâ pottrana ajunan bhâkal salamet. Mon la pottrana ajunan salamet, insyaallah ajunan orèng seppona padâ salamet. Amin. Karna dalam kaidah ulama fikih, al-wasail fi hukmil maqasid. Ajunan dhâddhi perantara pottrana ajunan onèng ngajhi. Maka mon pottrana ajunan maso' sowarghâ, ta' mungkin panjhennengngan ta' maso' sowarghâ. Tapè jhâ' ngandhâllaghi dhingana, abhâjâng, Ka'. Bengko nang-tennang, jhâ' tang ana' la apal Qur'an, dinah makè ta' abhâjâng, èko jhâ' cem-macem potthon. Kèng insyaallah mon rèng Madhurâ abhâjâng kabbhi. Èngghi napa èngghi? Bhâjâng. Tekka'a kol 7 sobbhuna. Sè penting kan abhâjâng ghâllu. Lho, sè kalèro mon ta' abhâjâng sakalè. Mon sampè' enga' lagu Zuhur kerepotan, Asar di perjalanan, Maghrib kecapean, Isya ke sinetron. La, jhâ' akopa' grupna sampèyan, Bu. Subuh kesiangan, itu ketomanan. Insyaallah mon dhâddhi rèng Madhurâ abhâjâng kabbhi. Allahumma. Insyaallah sè hadir bhâkal dhâddhi orèng salamet kabbhi. Allahumma. Loh, bagaimana tidak selamat? Ma makna santri? Santri itu apa? "May ya'tasimu bihablillah." Santri itu takrif definisinya banyak. Tapi Syekh Hasanin Nawawi pernah menyatakan, santri itu "may ya'tasimu bihablillah", orèng sè ajâgâ talè, ajâgâ sambhungan dâ' Ghustè. Satu-satunya orang yang akan tetap sambung ka Allah, itulah santri. Kalau lèsanna saos manossa nèka, ta' osa bahas atè, ta' osa bahas lako ghâllu. Ghân lèsanna nyebbhut Allah saos, ca'èpon ulama, kiyamat ka'dinto nyorot 50 taon. Alhamdulillah, ghi' lakè' ghâllu, Bu. Heeh. Dhâddhi mon kiyamat ghi' abit mangkèn ollè ghi' bisa. Apa jhâ' akopa' tako' teppa' ka lakèna kakè, ya. "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Dan sampai saat ini sè pagghun adhâbu Allah, pastè santrè. Pasèra? Ghi' ajunan nèka. Mon kadhi ajunan nèka, Ka', lèsanna pastè biyasa Allah. Mon ta' parcajâ, coba kalowar dâri pangajiân, geppa' tengnga'na. Allah, ku ta' sanèka, ta' ènggi? Ta' padâ bi' rèng bârâ'. Mon rèng bârâ' kalowar dâri pangajiân, pas geppa' tengnga'na, bânnè kalowar Allah. Patè' sapa jiyâ èko? Arapa? Lo' biyasa nyebbhut Allah. Kèng mon biyasa nyebbhut Allah, insyaallah sè kalowar. Lah, santri itu sudah terbiasa. Napa-napa polè santrè nèka dzikir, laguna Allah, Allah, ma lana maulan siwallah. Kullama nadaitu ya Rabb, qala ya abdi ana Allah. Bâdâ napa tadâ'? Lambâ'. Mon lambâ' makè lagu kan Allah kabbhi, ngghi. Mon ta' Allah, Ghustè Kanjeng Nabi, taon 90-an. Ya Rasulullah. Taon 90 nèka. Dân ghulâ ghi' mèra. Mangkèn coklat. Jhâ' ghellâ'. Sè coklat sè anga', Bu. Hai. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Taon 90. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah, ya Muhaiminu, ya Salam. Mangkèn tadâ' lagu nga' nèka, Ka'. Bâdâ jiyâ satèya rè. Mon èpettè'è kaset, dâ' dimma bâdâ nga' jiyâ. Palèng karo munadana rowa. Munadana, "Shalatu wassalamu alaik." Kèng polana adâna. Ya Imamal Mujahidin. Madhurâ, è Jhâbâ, la obâ ca' bhâsa. Iyâ kèng lumayan la tèmbhâng dangdut. Mon è Jhâbâ kan la obâ la. Èngghi. Akè kang apal Qur'an hadis senneng ngapirke marèng liyane kapir dhewe. Dâ' dhikadhâ'aghi yèn isi kotor ati akali. Artèna, ta' tao. Ya, sè penting apal kan la ghâjâ, Bu. Dulu Allah, kèng mon santrè insyaallah sampè' mangkèn pagghun Allah. Èngghi napa èngghi? Santri itu ciri-cirinya selalu asambhung ka Allah, lèsanna pastè nyebbhut asmana Ghustè. Bâdâ santrè ujian, soalla 14, sè sala 12, sè bhendher nèng duwâ'. Ètanya'aghi bi' ghuruna, "Loh, bagaimana ini kok bisa salah semua?" Nyambit, "Karena kebenaran hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh, teppa' kangko' ghuruna ghâthok cèthagghâ. Ya Allah, kabbhi kèng mon ujian jhâ' bâghi ka Pangèran kalako dhibi'. Tetapi cirinya memang Allah. Dulu, dan kaulâ toman acarèta nèka. Bagaimana ketika ada menantu santri, ngghi, mantona sè mattowa ta' patè senneng ka manto santrè. Kebetulan mantona sèttonga sarjana. Nèka lulusan tèngghi la. Nèka titella bânnya'. Dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro bokong. La tèghâ para' dhâddhiyâ dun-budun. Sapora, ta' ngèna, makè ghulâ bâdâ S2. MM, mondar-mandir. Mangkat molè. Ku mangkat kol 2 dâpa'. La sè mattowa santrè, akhèrra dâ' remma carana terro matodusa santrè, jhâ' bahwa mon santrè ka'dinto ta' tao pa-apa è dâlem urusan. Ketika santrè apolong bân sarjana, sè mattowa pas aghâbây partanya'an, kalabân tojjhuwânna sè mattowa, santrè ta' kèra tao ajâwâb. Cong, ko' andi' partanya'an. Arapa mon bi' ko' èling-jhâlingngaghi bi' ko'? Hèwan jiyâ mon lè'èrra nyarèngan, mè' monyèna nyarèngan. Hèwan jiyâ mon lè'èrra pandâ', ajâ monyèna ta' nyarèng. Arapa? Sè sarjana lakar jurusan IPA, biologi, bu èdâr-ghâlâdâr. Karena setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin lehernya panjang akan memantulkan suara dan mengeluarkan suara yang lebih keras dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Contohnya banyak. Ngak, ngak, ngak. Can mattowana tompes mon santrè ta' kèra tao ajâwâb mon kakè satèya ko. Pas ètanya'aghi, "Ah, mon can kakè dâ' remma jiyâ?" Nang-tennang, "Ghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Allah Ta'ala dâ' remma mè' cè' pandâng jhâ' bâ'na kakè, jhâ' rè lanjhâng ghi' bhuru. Ghi kasokanna Allah mattowa. Bânnè urusan lanjhâng pandâ' lè'èr kèng Allah kasokan. Mon Allah kasokan nèka bânnè urusan lanjhâng pandâ', bâdâ sè lanjhâng tadâ' sowarana. Makè pandâ' tor kadhâng monyèna nyarèng. Contona, Cong, tèngghu bi' sampèyan olar. È dimma bâdâ olar amonyè èko? Maksoddhâ, la olar kan marèn cèthak lè'èr kabbhi ka bâbâ. È dimma bâdâ bângkongnga olar, mayu? Adâ. Ta' sarè bângkongnga olar, makè sampè' kiyamat korang 2 mènggu ta' kèra nemmo, ya. La olar nèka marè cèthak lè'èr sampè' marè. È dimma bâdâ olar akothak? Mon bâdâ olar amonyè jhu bânnè olar, ra tèkossa sè kèkkè' bi' olar sè amonyè jhu. Iyâ, ca'na mattowana kèr-pèkkèr ongghu. Bân ta' sadhâjâ hèwan sè pandâ' lè'èrra ka'dinto monyèna ta' nyarèng. Mattowa. Bâdâ hèwan nèka bânnè karo kèng pandâ' lè'èrra, ta' andi' lè'èr. Kèng monyèna nyarèngan bân sè lanjhâng lè'èrra. Apa, Cong? Kata'. È dimma kata' bâdâ sè bâdâ lè'èrra? Toman nemmo kata' èagghâ paha tolè. Adâ'. Arapa? Adâ' lè'èrra. Bâkal èngghi. Kata' dâ' lè'èrra, bâlâddhâng dâ' lè'èrra. Kèng heran ghulâ, makè dâ' lè'èrra bâlâddhâng lakè' mè' lebur ka bâlâddhâng binè'. Ka' coma èpèkkèr bân akal, jhâ' rèngan jhudhu nèka dhing Pangèran, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon orèng sampèyan lebur ka nèka patot, jhâ' bânnya' rèng sabhârâng, ngene. Kata' bisa lebur ka kata' jiyâ, lho. Apana sè èkaleburi? Mon orèng kan bâdâ laguna, "Dari bukit-bukitnya yang menghijau sampai lautan yang biru." Èko. Tarik sisi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kata' ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, lè'èrra tadâ' kèng monyèna, buh, dung, èko. Malah sè lebbi hebat polè, kata' nèka bâdâ sè santrè. Kan bâdâ kata' santrè, ta' èngghi? Dân kaulâ ta' onèng, mè' bisa nyamaè kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghi' ta' mangghi kata' sè dhâddhi kèyaè. Mon ta' parcajâ jhâ' nyarèng kata' nèka, mon tempona jân-ojânan pas èdhing sabâ sampèyan, ghu ta' patang sambit. Ngara polana tokang ngajhi kala ènyamaè kata' santrè, kas. Jhâ' sè è bun bârâ' teppa' ka ustadda ngara. Ngèjhâ, "In kuntum. In kuntum. In kuntum." Sè è bun lao' nèndhâ kèng ta' dâpa'. Ing, ing, ing. Bâdâ sè è bârâ' polè ngèjhâ, "Ta to sodotu, ta to sodotu." Ta. Sè mattowa aromasa kala, "Dhu, palang bi' santrèna bâdâ pabhuru'enna tanya hèwan." Ghâjâ lagghu' atanya sè adâ' hèwanna bhâi. Lah, keesokan harinya tempona manto bân mattowa apolong, mantona sarjana bân santrè apolong polè, sè mattowa atanya polè, "Cong, sè tèngko' andi' partanya'an polè. Mon bâri' hèwan bâdâ buruna buru ka kata', mon satèya tadâ' kata'." Pas atanya bu-tombuwân. Arapa bu-tombuwân jiyâ mon tombu' è èddhing li-ghilina aèng, ajiyâ mè' lebbi subur ètèmbhâng bu-tombuwân sè tombu' è tempat sè tadâ' aèngnga? Contona kangkong. Kangkong rèya mon tombu' è èddhing li-ghilina aèng, jhulu'. Kèng mon tombu' è tempat sè tadâ' aèngnga, sala ta' jhulu' mon parlo matè. Èjâwâb bi' sè sarjana, "Karena setiap tumbuhan itu butuh serapan air dari akar. Semakin banyak air diserap oleh tumbuhan melalui akar, maka tumbuhan itu akan semakin subur dibandingkan tumbuh-tumbuhan yang tidak mempunyai serapan air lebih banyak. Oleh karena itu, tumbuhan yang tumbuh di tempat li-ghilina aèng," ya kan, sè penting ngartè la ghâllu. "Itu lebih jhulu' ètèmbhâng bu-tombuwân sè tadâ' aèngnga." Nah, mon rèya dâ' kata' èko ta' kèra tao. Ah, mon cangkakè dâ' remma na' jâna. Pas èjâwâb nang-tennang, "Ghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Du kalè teppa'na Allah Ta'ala tok. Lha nè mon santrè. Ngghi? Jhâ' la karo santrè nè karo Allah, la karo Allah, adâ' polè. Lha mè' bisa. Bhunten mattowa kèng kasokanna Allah. Ta' sadhâjâ sè tombu' è èddhing ghilina aèng ka'dinto jhulu', bân ta' sadhâjâ sè tombu' è tempat sè tadâ' aèngnga ka'dinto ta' jhulu'. Ka'dinto kasokanna Allah. Buktèna, Cong. Obu' nè mattowa. Buru ka obu'. Teppa' ka sè pènter mantona rè. Arapa obu'? Obu' ghulâ nèka mattowa. Nèka mon ta' èghuntèng 5 bulân, nèka dâpa' ghântengnga. Padahal obu' nèka tombu' è cèthak. Cèthak ka'dinto adâ' li-ghilina aèngnga. Mon ta' parcajâ bi' sampèyan mattowa, coba pabhândhingngaghi bân obu' sè tombu' è èddhing li-ghilina aèng. Apa mè' akopang? Apa, Cong, obu' sè tombu' è èddhing li-ghilina aèng, yâ? Bulu kèjhâ' mattowa. Mèkkèr apa ghi' bhurâ kè, Bu? Abâ jhâ' cem-macem dinna' pondhuk. Èkabâlâ Holil dhâggi' apidatone bânnèyan èko. Bulu kèjhâ' nèka tombu' è èddhing tèngal sè nyama retina. Tèngal ka'dinto satu-satunya anggota bân jhilâ sè ta' toman kerrèng, Ka'. Jhilâ tèngal nèka ta' toman tadâ' aèngnga. Bulu kèjhâ' nèka tombu è tempat sè bâcca malolo ta' toman kerrèng. Coba toraè, è ka'anto makè bâdâ orèng omor 100 taon, bâdâ bulu kèjhâ' pas naghin soroy ka bâbâ ka dhin lanjhâng. Adâ' bulu kèjhâ' nèka ta' toman lanjhâng, padahal tombu è èddhing li-ghilina aèng. Èngghi napa èngghi? Mè' ta' lanjhâng, mon lakar sè tombu è èddhing aèng nèka lanjhâng, cèthak tadâ' li-ghilina aèng mè' lanjhâng. Kèr-pèkkèr mon èpabâli ka Allah, ta' bisa manossa. Dhâddhi, makè la ta' ngangghuy èlmo, santrè cokop ngangghuy bi' Allah Ta'ala, ampon. Lah, makanya santri, ma huwa santri? Santrè ka'dinto may ya'tasimu bihablillah, orèng sè asambhung dâ' ka Allah, bil lisan, bil qalbi, wal jawarih. Lèsanna Allah, atèna Allah, ghulina bhâdhânna. Lah, mon tello' ka'dinto ampon Allah kabbhi, maka manossa ka'dinto insyaallah andi' keistimewaan mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ghulâ bi' sampèyan mangkèn bânnè kèng ta' Allah, kèng makè Allah lèsan ètto' ka atè ta' dâpa'. Atahlil kadhi nèka, "Afdhaludz dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ah, sèttong bâdâ ta' mèlo berkat. Makè la ilaha illallah, la ilaha illallah ling-jhellingan. Arapa? Berkatta tadâ'. Mon ta' lèma berri' pangoca', "La ilaha illallah," tongaghi lè' korang lè' èko. Èngghi napa èngghi? Lah dulu kalau sudah Allah, nèka di atè, Ka'. Mangkana mon bhuju' nèka lambâ' wali. Buh, jhâ' heran. Bân polè lambâ' nèka ghâmpang wali. Karna lambâ' nèka ma'siyat tadâ'. Sampè' dhâbuna Imam Ghazali, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya." Rèng lakè' nèka è zaman Imam Ghazali, kèng sabbhâr saos polana andi' binè calèpèr, pas ta' alabân sè lakè', wali, Ka'. Andi' binè ghighir tho', sè lakè' neng-enneng ta' alabân sakalè, wali. Ongghuwân, Bu. Lah nèka dhâbuna Imam Ghazali. Mangkana mon sampèyan sapora, mon andi' binè bâk calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Yâ, kor la torot pola mè' dhâddhi wali morid, lèkka ghu-lèkka. Apa-napa? Ma'siyat lambâ' nèka tadâ', Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana manossa ka'dinto ghâmpang asambhung ka Allah. Karna sè ta' masambhung ka Allah nèka ma'siyat zaman akhir mangkèn. Angkatan salamet mon bâgiyân po-seppo nèka. Jhâ' lambâ' èn-maènan tadâ'. Mangkèn ma'siyat nèka bâng-labângnga. Ta' osa kalowar, Ka', mangkèn. È dâlem nèka bâdâ kabbhi. Lambâ' pun-telponan kanto ta' karo kèng omplong rowa. Bâdâna susu. Ètalè'è bân nelon, bun tèmor omplong kèya. Halo, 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 halo. Èkèdhing ka bun tèmor. Ta' karo nèka lambâ' èn-maènan, ta' èngghi? Èngghi, mon nèka karo kèng dâun ghedhâng lambâ' jhâk-rojhâghân. Wal-juwalan, lakè', tobuk maèn pun-telponan, rot-sorot. Jhâ' lambâ' kèng bâdâ sturking Yoni bhâi entar kabbhi sakampong. Taon 95. Bânnè kanto, è kanto mungkin la kottha adâ'-adâ', è compo' nèka taon 95 ghi' adâ' ponapa, Ka'? Bâdâ sturking, wuh, èntarè kabbhi kambuli nèko sturking Yoni. Bânnè karo orèng, jhâjhâlâng nèko kèya. Kalowar kabbhi, kapan jhâjhâlâng la akalembuk, la ngebbhur kabbhi bânnya', pas èambâ'i ebbak bân aèng è bâbâna. Ghâgghâr kabbhi jhâjhâlângnga. Kapan bânnya' èkala' pas èsangar. La andi' ghu'-ghângghu' samalem. È bârâ', Bu', è bârâ', Bu', mon è kanto adâ'. Adâ' sè ngakowa. Mangkana mon sampèyan è angkatan salamet, ma'siyat ta? Abu, mon mangkèn, ya Allah, ghânèka-ghânèka mènta'a sè enga' napa sampèyan? Mènta'a sè konèng dhi'-dhiddhi' bâdâ, sè bâk lempo bâdâ, bânnè karo aèssè Qur'an, nèka makè ab-sa'ab bânnya' è dâlem. Lah, dulu lebbi ghâmpang asambhung ka Allah, lebbi ghâmpang nyebbhut asmana Allah, lebbi ghâmpang ibadah masèttong ka Allah. Panyakèt ta' ibadah, ma'siyat ta' patè bânnya' lambâ'. Lambâ', apolong lakè' binè' bânnè mahram, todus, ta'. Mon sampè' èkarasan bi' orèng, aib lambâ' nè. Mangkèn azina, abuh, oba tao fotona. Èngghi napa èngghi? Videona, akalar-karan dinna' rèya, Ka'. Mè' tokang, ampon nemmo lèbât ghulâ, Ka'. Mè' bisa ca'na ghulâ. Seharusnya akun-akun seperti itu langsung blokir saos bi' pamarènta. Bhunten mangkèn bâdâ è HP-na. Mon ta' parcajâ, torè ka' kanto è bâlâna. Nah, ta' bângko' sè tokang. Njâlo' tao HP-na, Bu. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Amin, Allahumma. Mon lambâ' makè la bâdâ HP makè nelpon, ta' enga' mangkèn, Ka'. HP dâ'-adâ' ombâr makè la kèng nelpon, lo' nga' mangkèn. Palèng ngeppol orèng mellèng ghi' taon 2004, karo kèng pon-telponan sèng malem. Koltung nelpon, nèka la palèng mellèng. Aramè nelpon koltung, gratis. Kan èngghi. Nelpon dhi koltung sampè' pokol 2. Pokol 2, baterèna ngedrop, not, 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 sambi ècas. Ècas la satengnga jam, baterèna kembung ngandung è budi. Taon 2004 nèka mon lakè' binè' pon-telponan sè ngandung HP-na. Taon 2021, 22 mon pon-telponan HP-na pagghun orèngnga. Tangghi. Cè' mon somana emba nèka lambâ' bâgiyân konèka. Sè bâlâkè' bhâkalan bân bâbinè', bâlâkè' bâk mellèng, bâlâkè' entar ka bâbinè', tabing salèksèk èpothèk, ghârighi' èpamaso', bi' bâbinè' ètegghu' dhi dâlem, abhâkalan ka roma maso' ghârighi'. Taon sanapa? Taon 70. Mangkèn bânnè bhâkal, bânnè pacar, bânnè ghârighi' sè maso'. Ghârughu'. Èngghi napa èngghi? Èngghi bhâi ghâmpang mangkèn nèka. Mangkana mon bânnè pondhuk pesantren, kalau bukan madrasah, ta' kèra bisa masambhung dâ' ka Allah, ta' kèra bisa ajâgâ. Ontong panjhennengngan, pottrana bâdâ è pondhuk pesantren, pottrana bâdâ è madrasah, insyaallah ka'dinto dhâddhi paghâr, pottrana panjhennengngan aman bân insyaallah salamet bâdâ è tempat ka'dinto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Oh, mon lambâ' nèka pon-telponan, palèng sengka kol 4 nèka ngajhâk tèdung. Kèng ditelpon, sè binè' jhâu, sè lakè' jhâu, lèbât telpon. "Ya udah, yuk, kita bobo." "Ya, ayo." "Ya sudah, matikan HP-nya." "Kamu yang matiin." Enga' ngara aja. "Kamu, ih, kamu." "Ya sudah, kita matikan bareng-bareng ya. Yuk, kita matikan sama-sama. Satu, dua, tiga." Tuh kan, tidak dimatiin. Mè' ngres-ngres kopèng sè ngèdingngaghi, Bu. Mon mangkèn, oh. Ya, makè santrè, santrè lambâ' bân santrè mangkèn laèn. Kèng mon nyama santrè makè ta' padâ, insyaallah pagghun salamet. Amin. Ya, mon santrè lambâ' kan bâdâ laguna. Santrè mangkèn bân santrè lambâ' pon ta' padâ. Cara angghuy tèngka lakona ta' padâ. Lambâ' mon jemaah arebbhu è adâ', mangkèn la akomat ghi' sibuk è kamar abeddhâ'. Bânnè karo binè' makè lakè' abeddhâ' mon mangkèn. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kèng pendhânan, kèng mon binè' bânnè karo beddhâ', bân kacana sè ta' leppas sakalè, jâ. Jâ' rèngan jâgâna tèdung ghi' lagghu pas hasèlla è adâ'eng lumari, èbukka', pas kaca è dâlem rajâ. Marè akaca pas èkorbing, èkorbing, èkorbing. Ngala' sabun mangkat ka jeddhing, pakalowar sabun, pakalowar sikat, pakalowar odol. Napa sè èpakalowar dhi budi? Kaca. Ètegghu polè, kan pagghun mowana sè ghellâ' rowa. Marè dâri jeddhing maso' ka kamar, mokka' labâng polè, kaca polè. Satengnga jam. Marè jiyâ masang seragam. Marè masang seragam sè asakola kabbhi, la marè ghântheng kabbhi kalowar ka adâ'eng kamar. Kacana cendhèla ghi' ka kaca ghi' nèngan ètegghu dhi budi, ètegghu dhi èrèng. Lèbât è adâ'eng dâlem, bâdâ mobilla kèyaè èparkir, èkolpat spionna. Kaca polè. Maso' ka dâlem kellas, "Anak-anak, silakan dibuka bukunya." Èbukka' bukuna ghân sèttong. Sè nga'-tengnga' apa èssèna? Kaca. Tapè asllina jâ' sakèng nga' nèka tok saè. Rèng binè' nèka hebatta. Ta' sempat ajâgâ jhubâ'na orèng karna tako' bân dhibi' bâdâ sè ta' bhâghus. Dhâddhi kor jhâ' obâ nèka, Lè', santrè binè', sampèyan sampè' ka compo'na budiyân, jhâ' sampè' nèngalè jhubâ'na orèng. Tapè kan sè biyasa bhunten, panambu ka roma pas jhubâ'na orèng sè ètemmo. Bânnè rèng binè' kanto, rèng binè' Bhângkalan, Bu. Mon è kanto kan bâlâmbâ' sè adâ'ân. Mon kalompo' nèka kan bâk sengka ka rèng laèn ka jhubâ'na, ta' ènggi, Ka'? Mon rèng lakè' pas atanya'aghi, "Ka', koca'na è romana kakè jâ koca'na lakèna sè tadâ' koca'na ngandung, ko'." "Tao, Lè', ko' ta' mèkkèr jiyâ, ko' mèkkèr bhâko matè." Kan sanèka orèng lakè', ta' ènggi? Nah, coba mon ètanya'aghi, "Bu, koca'na è romana kakè jâ ngandung, ko' ta' lerres?" "Kor jhâ' sa-kasa, Lè'." Karo kakè sè èkabâlâ bi' ko' èko. Sakampong tokang kabbhi, èro jhâ' sa-kasa kabbhi. Lah, seharusnya kebiasaan di pondok itu ditanamkan sampai ka compo', kebiasaanna kaca nèka jâgâ. Artèna, Jâgâ bân dhibi', jâgâ bân dhibi', jâgâ bân dhibi', sampè' ta' sempat ajâgâ kajhubâ'na orèng laèn. Dan itu tradisi ulama-ulama seppo, orèng-orèng lambâ', mangkana bhuju' ka'dinto lambâ' sampè' ta' kasokan apolong bân orèng bânnya'. Anapa? Bânnya' fitna, akhèrra mancèl, akhèrra uzlah, akhèrra adhuko, akhèrra abhintèng, è ro'tas ghunong. Anapa? Ma'lè ta' tapangghi kalabân kajhubâ'na orèng, ma'lè bisa masèttong ibâdâ dâ' Allah Subhanahu. Tapi kalau sudah santri, insyaallah mon santri sanaos apolonga bân orèng, ta' kèra bânnya'an jhubâ', insyaallah bânnya'an bhâghussa. Karena ciri santri sè pertama, ya'tasimu bihablillahil matin, asambhung dâ' ka Allah, baik bil lisan, baik bil qalbi, atau bil jawarih, mandhâr ka'dinto tempat, saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer dua, ponapa ciri santri itu? Santrè ka'dinto, wa yattabi'ur rasulal amin. Mon santrè pastè noro' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon santrè pastè ajâgâ akhlak. Dan ini adalah ciri khas sè sampè' mangkèn ta' bisa èobâ. Mon santrè, pagghun kodhu akhlak sè èpakadâ'. Makanya sampai ada bacaan tadi bahwa adab di atas ilmu. Ada bacaan lagi bahwa kesopanan lebih tinggi nilainya daripada kecerdasan. Èngghi napa èngghi? Orèng nèka mon kalowar dâri pondhuk, orèng nèka mon marè ngajhi, marè sakola, èpangghi bi' masarakat pènter ta' pènterra, bânnè kalabân macana kètab, bânnè, akhlak sè partama. Makè ta' patè alèm è pondhuk, kèng mon kalowar akhlakka mapan, masarakat nèka bhâkal anilai bhâghus. Makè la kètabbhâ bânnya', kèng mon akhlakka kalèro, ta' kèra èangghep bi' masarakat. Èngghi napa èngghi? Kita lihat postingan terakhir. Nèka arasanan aslina, kèng tokang kabbhi makè arasanan. Ta' nyebbhudhâ nyama ghulâ. Ada postingan, ada seorang salaman bân Habib, Habib seppo sè ngodâ. Asalaman bân Habib, justru Habib sè nyèyom astana. Èkambuli'in. Loh, karena memang akhlak ka'dinto kodhu diutamakan. Makè la alèm, mon ngodâ pagghun kodhu hormat ka sè seppo. Apa napa sebab? Al-afdal lil mubtadi, walau ahsana lil muqtadi. Keutamaan ka'dinto pagghun èkaandi' orèng sè lebbi ngadâ', meskipun lebbi bhâghus orèng sè lebbi modi. Èngghi napa èngghi? Orèng seppo ka'dinto mon kabiyasaan lazimnya, bândhât ngodâdhân mangkèn bânnya'an sè alèman na'-kana' ngodâ. Kèng makè alèman sè ngodâ mon nyama ka rèng seppo ta' ollè lang. Apana polè ka rèng towa dhibi' pas ngoca', "Bu neng-enneng rapa' ghu tao pa-apa kakè." Napana polè ka ghuru. Oho. Bânnya' mangkèn nèka mondhuk è Madhurâ. Marè mondhuk è Madhurâ, pas ngallè ka pondhuk Jhâbâ. Marè dâteng dâri pondhuk Jhâbâ, pas alèman bân ghuruna sè è Madhurâ. Ghuruna sala kabbhi. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ napa tadâ'? Patèngghi èlmona, kèng mon akhlak ta' èjâgâ ka kèyaè ta' bisa. Mala ro' pong-kampong bânnya' ghuru tolang nèka èlang. Mangkana ènyamaè tolang, palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Polana karo ngajhâri lip-alipan, polana karo ngajhâri ngajhi alalar ngèjhâ, ta' sampè' ngajhâri kètab. Mondhuk ka Jhâbâ, pas bisa hatam Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, Fathul Izhar, Fathul rang-sabhârâng. Molè ghuruna pas kalèro kabbhi, "Lu, jhâ' cem-macem. Ta' kèra bisa dâpa' ka Fathul Mu'in mon ta' lèbât alif, ba, ta, èngghi napa èngghi?" Napa? Nah? Sabu. Bâdâ bu-sabuna kèya kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kalau akhlak ta' èjâgâ, èlmo nèka bânnè kèng ta' èkollè, kèng ta' kèra amanfaat, lebbi ka kèyaè. Kok bisa? Loh, Imam Syafi'i yang menyatakan, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Pènter mon pènterra, alèm mon alèmma, hebat mon hebatta, kèndhân bâdân ka sè ngajhâri èlmo. Èlmo ka'dinto ta' kèra amanfaat, ta' kèra bisa èamallaghi. Jhâ' hèran è akhèr zaman nèka ca'èpon orèng, akè wong kang pènter tapè blinger. Pènter kèng ta'... Lha, ghulâ bi' sampèyan ta' parlo orèng pènter, aslina parlo orèng bhendher. Tinggal makè ta' patè pènter, sè pentèng bhendher. Karna mapènter orèng bhendher ka'dinto lebbi ghâmpang ètèmbhâng mabhendher orèng pènter. Karna mon ghâlluwân sè pènter tapè ta' bhendher, kètabbhâ kardiman. Pokoknya, Man. Èngghi napa èngghi? Kardi nèka karebbhâ dhibi'. Man polè. Sè penting nyaman. Orèng ta' nyaman, jhâ' ta' ngurus. Mon ulama seppo, akhlak sè èpakadâ', Ka'. Kè Hasyim Asy'ari sèttong bâkto malampa, naè' dokar. Ternyata è bâbâ ka'dinto bâdâ orèng ajhuwâlân sapo. Po-sapo. Seppo. Kè Hasyim Asy'ari ka'dinto langsung toron. Napa sè èkalako? Asalaman pas nyèyom astana. Nèka bânnya' orèng. Padahal sè è bâbâ tokang jhuwâl sapo. Kè Hasyim Asy'ari ini adalah ulama terkemuka karena beliau adalah pendiri Nahdlatul. Ghetton tokang sapo nèka ghetton. Boh, Kè Hasyim Asy'ari ajunan èngghi. Mè' ro-moro asalaman dâ' dân kaulâ panjhennengngan kennal. Dân kaulâ ka'dinto morèdda ajunan. Mungkin ajunan ta' enga', kèng dân kaulâ lambâ' toman ngajhi ajhâr lip-alipan dâ' ka panjhennengngan. Kè Hasyim Asy'ari, ulama rajâ. Kèng makè ulama rajâ, ghuruna sè kènè' ta' èkaloppaè. Apa-napa? Ta' rajâ mon ta' lèbât sè kènè', Ka'. Orèng nèka sè towa'a ngodâ ghâllu. Èngghi napa èngghi? Èngghi, orèng nèka sè rajâ'â kènè' ghâllu. Karo ghulâ nèka bâlâmbâ kènè' tok, bilâ sè rajâ'â? Jhâ' ghellâ'. Arè sè kènè' karo lowar tok. Lha kan bânnya' mangkèn nèka orèng ka ghuruna dhibi' demi hormat ka sè laèn, tor kadhâng ghuruna ampo èsu'il adabi. Sering saya menemukan di pengajian. È dâlem langghâr nèka apolong bân ghuru-ghuru kampongnga, ghuru-ghuru lip-alipan, pangajiân marabu kèyaè dâri Jhâbâ Tengnga, dâri Jhâbâ Tèmor. Abu. Surbanan nè parajâ tèka kelkel 70 kalè enga' ghâddhâng, rowa. Toron di mobil, Pajero. Toron dari mobil, abu, kejjhâ' sè arebbhu sè asalam nèka. "Thala'al badru 'alaina." Kadhârin tako' ta' mèlo ghuruna sè ajhâr lip-alipan tèghâ nyeddhâ' sokona. Lha bânnè ta' ollè hormat ka kèyaè sè dâri lowar. "La nufarriqu baina ahadin minhum," bhunten ta' adâ'-bhidâ'âghi kèyaè. Pala kèyaè molja'aghi, ta' ollè ta'assub. Polana bânnè ghuruna, polana ta' ngajhi, pagghun molja'aghi. Karna kaulâ bân ajunan amolja'aghi èlmona sè bâdâ è atèna. Kèng hormat ka kèyaè sè dâri lowar, jhâ' sampè' su'ul adab ka ghuruna dhibi' sè ngajhâri lip-alipan. Apa-napa sabâb? Sè è lowar ka'dinto ghi' ta' molang, ghi' dâtengnga, sementara sè ngajhâr lip-alipan la èghibâ abhâjâng èlmona. Iyâ, mon ta' cocok, mangkana kabâlâ dinna', kan. Jhâ' ghulâ èonjhâng, nè. Mandhâr bisa èamallaghi, amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, bagaimana ulama-ulama terdahulu menjaga akhlak? Coba kita perhatikan. Ta' osa entar ka ulama lambâ', la. Jhâ' rèngan makè zaman-zaman sè ta' patè jhâu dâri mangkèn nèka bânnya' ulama luar biasa. Indonesia ka'dinto bâlâmbâ' ulamanya hebat-hebat, Ka'. Bagaimana Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi yang terkenal dengan kitabnya Nihayatuz Zain, dengan kitab Nasaihul Ibad. Ada Al-Musnidid Dunya, yang semua para ulama di dunia pastè kètabbhâ sanad talèbât sèttong ulama nèka. Pasèra? Syekh Yasin bin Isa Al-Padangi. Indonesia. Ada lagi yang namanya Syekh Ihsan Jampes, Syekh Khatib Minangkabau, Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ada lagi Syekh Arsad Martapura Banjarmasin yang punya kitab Sabilal Muhtadin. Dan kaulâ toman ka Banjar, pas ngobângè kètabbhâ. Kètabbhâ tebbel, tolèsanna Arab, kèng pakè bahasa Melayu. Tolèsan Arab, tapè pakè bahasa Indonesia. Mon orèng ta' onèng jhâ' nèka bahasa Melayu, nyangghu ca' Arab, lopot panè bâca. Aslina bâcana è dâlem, santrè jhâ' kal-nakal. Nyangghu ca' Arab, santrè jâ'â nakilun. Aslina jhâ' kal-nakal berhubung nyangghu ca' Arab, èbâca jâ'â nakilun. Padâ bi' carètana santrè anyar mondhuk, anyar mondhuk arèngghessan è kamarra. Jhâ' ta' toman mondhuk, pas mondhuk. Dâpa' ka pondhuk arèngghessan, pan arèngghessan è kotha'an pas bâdâ sèttong tolèsan, "Babul Akèkèt." Temmo bâdâ bâcaan "Babul Akèkèt", "Oh, arè jimatta akèkèt ngara rèya èko." Akhèrra pas èkolpet-èkolpet, pas èsobâ' è lem koccana. Abu, bangga, bâk sombong bhâreng, jhâ' la andi' jimatta akèkèt. Bâdâ nemmo marghâ dhiddhi' atokara bân sakancana. Ta' tako'an, jhâ' la andi' jimatta akèkèt. Kasokanna Allah, bân akèkèt mennang ngetthok nèka. Akèkèt mennang, akèkèt mennang. Wah, jhâ' cem-macem cang atèna, jhâ' engko' andi' jimatta akèkèt satèya. Sèttong bâkto ngajhi, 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 la abit, pas dâpa' ka bâbâ kètab sè bâdâ è koccana jiyâ. Kètab tausèh, ternyata babul aqiqah. Bânnè bab akèkèt. Iyâ, bab aqiqah. La akhèrra ghu ta' apa? Iyâ bânnè jimat. Kasokanna Allah, kapan la ta' mantep atèna, pana kèkèt ghu ta' pas kala. Dhâddhi, kèr-pèkkèr kayakinan atèna ka luar biasa. Mangkana ca'na na'-kana' sakola, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Kayakinan nèka luar biasa. Mon la kadhung yakin, makè bhârâng bânnè nèka kèng èpasang, abu, mandhi. Èngghi napa èngghi? Mandhi. Lho, Syaikhona Kholil, kadhi napa ca'èpon carètana? Dan kaulâ ta' onèng, wallahu a'lam, padâ kèngèng carètaè. Ketika Syaikhona Kholil bi' ghuruna èpakon nono. Napa mon bighilân nangka ka sè nyaman? Bighilân. Mon ca'na rèng Bhângkalan bighilân. Ca'na rèng kanto? Maghilân. Jhâ' la kar ta' padâ bhâsa jâ, Ka'. Ca'na rèng kassa' iruwan, ca'na rèng Mekkasân nyaruwan. Ca'na rèng Songennep, iruwan. Ya kan, bahasa nèka ta' padâ, Ka'. Mangkana bhender Kanjeng Nabi adhâbu, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Orèng mon onèng bhâsana sèttong kaum, salamet ta' kèra èkala-kalè. Ta' osa ka Jhâbâ. Madhurâ padâ Madhurâna ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Ta' padâ. Bâligghâ, ta' lèdur. Bânnè lebur, lèdur. Bhângkalan bun tèmorra, kakè. Bun tengnga, hèdâ. Bun bârâ', bâ'en. Kala ta' padâ nèka. Pontianak padâ Madhurâ, kèng ta' padâ bân è kanto. Pontianak nèka sadhâjâna dhâ'ârân nèka kowè. Roti kowè, kacang kowè, kocor kowè. Kèng la pas kowè kabbhi. Sèng Pontianak coba, bân Pontianak ghu ta' kowè kabbhi. Hebatta polè Pontianak nèka, orèng bân cekcek padâ ajhâlân ka tembok. Mon è kanto kan karo cekcek sè ka tembok. Pontianak, tembok kabbhi. Jhâ' tembok rè embong mon Pontianak. Èngghi, dhâddhi Pontianak bânnè embong, bânnè jhâlân, tembok. Nèka Pontianak. Penting bhâsa. Tako' padâ bi' orèng Madhurâ, alakè rèng Sorbhâjâ. Sè binè' ta' tao ca' Jhâbâ. Malem partama sè lakè' pas ngoca' ka sè binè', "Dhi', cekkellè, Dhi', cekkellè." Ècekkellè pamandellik bi' sè binè'. Bâjâ can sè lakè' èro cekkellè. Nyagghu èro cekkellaghi. Padahal can sè lakè' èro tegghu'aghi. Hahaha, ko'. Iyâ, jhâ' la ta' tao, iyâ, bhidhâna nèka, Ka'. Mangkana, è Mekkasân, mon abinè terro ta' andi' ana', maso' KB, èngghi. Rèng Mekkasân, mon maso' KB, ta' andi'. Sorbhâjâ, mon maso' KB, kembhâr ana'. Maso' KB jâ maso' kabbhi. Adâ' cèccèrra sakalè. Dhâddhi mon pas sè lakè' ngoca', "Dhi', maso' KB." "Iyâ, Mas." "Iyâ." Dhâddhi kan bhidhâ, Bu'. Iyâ, bhâsa kan ta' padâ, kanto mon ghedhâng èberri' teppong pas èghuring nyamana ghudhu ghi. Kaulâ toman entar dâ' ka Situbondo. Situbondo mon ghudhu nèka dhun-budhun, Ka'. È kanto mon lontong èberri'i cambâ, èberri'i kacang nyamana rojhâk. Banjarmasin, pencok. Bâbiyân, manco'. Mon pas rèng Bâbiyân entar ka kanto, Bu', mellè manco' duwâ'. Sampèyan nyambit, ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng, èko. La marè ècampor bân thong-calathong abhârâng, èko. Mè' dâpa' kala' dhi' apa sè èbahas ghellâ'? Ati entar ka co'-manco' apa? Lha, maghilân. Dhâddhi, Syaikhona Kholil toman èpakon nono maghilân. Ghu ta' potthon sèttong. Maghilânna ka'dinto bi' ghuruna èkasangowa ka Mekka. Potthon sèttong, akhèrra ghu ta' pas èokom bi' ghuruna. Kakè polana èpapotthon kakè bi' engko'. Èta'zira, ètindhâghâ. Ponapa tindhâghânna kèyaè? Kakè neng-enneng è bâbâna roma, kakè maca, "Bighilân 10 potthon sèttong karè sanga'," ajâ bâca 1000 kalè. Karna ta'dhiman wa takriman dâ' ka kèyaè, ghu ta' maso' ongghu ka bâbâna lèncak Syaikhona Kholil. "Bighilân 10 potthon sèttong karè sanga', bighilân 10 potthon sèttong karè sanga', bighilân 10 potthon sèttong karè sanga', bighilân 10 potthon sèttong karè sanga'." Bârâmpa sè èbâca? 1000 kalè. Lastarè maca 1000 kalowar Syaikhona Kholil. Tanya ka kabulâ'ân, "Kamma kèyaè?" "Ampon berangkat ka Mekka." Ghu ta' la naè' kapal bâdâ è tengnga. "Kèyaè, dân kaulâ ngèrèngnga, kèyaè, dân kaulâ ngèrèngnga panjhennengngan." Polana kèyaè la bâdâ è tengnga, ghu ta' Syaikhona Kholil ka'dinto coma adhâbu, "Bikilan 10, potton sèttong karè sanga', berka' panètè ca'èpon." Ghu ta' kasokanna Allah, ghârâ-ghârâ ta'dhiman wa takriman ka kèyaè, ngambâng ka ajhâlânè aèng. Ghuruna pas ngoca', "Eh, jhâ' tang santrè dâ' iyâ bisa ngambâng, èko." Abâ'na polè engko' ghuruna pas alonca' nyellem. Nèka mon orèng lambâ', bu, mon èpèkkèr ka akal ta' maso' akal. Maka nèka masyhur, Syaikhona Kholil nèka sampè' kalowar pagghun, è aèng nèka pagghun, ta' takellem nèka pagghun. Sèttong bâkto abahas èlmo asar, sampè' para' ta' nyapo abhâjâng asar. Arè la compeddhâ. Polana asar ghi' ta' abhâjâng, ngala' pappana nyèyor, èsabâ' ka tasè', ètompa' è kaduwâ. Dâpa' ka Mekka, asar ghi' ta' adzan. Yâ èngghi jhâ' rèngan Mekka nèka bun bârâ'. Napa ca'èpon Imam Nawawi? Ternyata mal-amalan ngambâng sanèka bâcana. Torè bâlâna apalagi, Ka', ghi? Ajiyâ, iyâ, bâ, ghellâ' sampèyan. Pas èsoro amandi. Ayo kita èkabâlâ la ghellâ' kadhâ'. Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah. Nèka mal-amalan ngambâng, ta' kèra takellem, insyaallah, Bu. Kor yakin, kor mandhi. Ghulâ marè ngapallaghi, bâca 333, dâri Sorbhâjâ ka Banjarmasin, alhamdulillah, ghulâ, Ka', dâpa'. Ta' parcajâ, sèttong saratta karo mellè tiket. Oh, terros sè tanpa tiket, Bu. Mon terros sè tanpa tiket, ta' osa maca, langsung alonca' sampèyan. Ollè 2 jam la ngambâng dhibi'. Lah, ulama-ulama terdahulu itu jadi ulama luar biasa. Sèttong ternyata, Ka', akhlak ka ghuru luar biasa. Saya pernah membaca bagaimana sejarahnya Kiai Haji Busyiri Sampang yang pada akhirnya terkenal dengan Pondok Pesantren Kaju, nggih. Saya pernah mendengar bagaimana sejarahnya Kiai Abdul Majid Bata-Bata yang pada akhirnya jadi Pondok Pesantren Tabata. Puh, luar biasa, Ka'. Luar biasa. Syaikhona Kholil nèka nompa' dokar jhârânna polana potè tanya'aghi, "Dâri kamma nèka?" "Dâri Bima." Toron Syaikhona Kholil. "Apa-napa?" "Dân ghulâ mon jhârân potè nèka dâri Bima, ghulâ ta' nompa' dokar nèka, nyarè dokar laèn." "Apa-napa, Kèyaè?" "Ghuru ghulâ lambâ' andi' jhârân potè. Jhârân potè nèka dâri Bima. Ghulâ tako' jhârân sè potè ka'dinto katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Kè Abdul Majid ketika atana', nasè'èng massa' èkakan ajâm, bi' santrè èjâgâ, èbâghi bi' Kè Abdul Majid, "Tinggal dârâ, lè' èdhâ'âr bi' ajâm nèka." "Bâh, ma' dâ' iyâ, Jit? Jhâ' rèngan nasè' kan man-èman kan, jhâ' rèngan laèp lambâ'." "Ajâm nèka ajâmma kèyaè, tinggal lè' èdhâ'âr bi' ajâm." Lè' èdhâ'âr ajâm. Nasè' lè' èdhâ'âr ajâm. Arapa? Ajâmma kèyaè. Mangkèn ajâmma kèyaè, pottrana kèyaè, èret-cèrèt. Èbâlâi, ghi' alabân. Apa? Jhâ' panangès ko' ta' pottrana kèyaè, jhâ' kana'. Makè pottrana kèyaè mon mellèr. Mangkana mon jhâ' èporpor ko'. Mangkana mon akhir zaman ka'dinto bânnya' orèng ta' patè manfaat èlmona, bânnè kèng ta' alèm, alèm kèng ta' barokah. Mangkana As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah wa naf'uhu bil khidmah wa barakatuhu bi ridha syaikh." Èlmo nèka ghâmpang, Ka', mon korang masalah cekka', li-bâli, alèm, sakola tok, pènter. Bâ' manfaatdhâ, ka'dinto sè kodhu èjâgâ akhlak. Mon akhlak èjâgâ, makè sakonè' insyaallah manfaat tor barokah. Makè bânnya' èlmona, ta' ambu sè asakola, kètabbhâ èbbhâ, kèng korang ajhâr ka sè ngajhâri èlmo. Ta' kèra manfaat, Ka'. Pènter-pènter kèng ta' pèra bhendher. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Loh, sejarah mencatat ketika ka'dinto. Ternyata kèyaè-kèyaè sè bânnya' terkenal, bahkan kèyaè-kèyaè yang terkenal kewaliannya, bhunten ngajhina biyasa. Sè luar biasa khidmana. Kè Abbas Canga'an. Kèng ngajhiyâ ka Syaikhona Kholil, ghi' ngajhiyâ. Syaikhona Kholil mèyosa. Sapa, Kakè? Abbas, Kèyaè. Dâri dimma? Canga'an, Kèyaè. Anu apa? Ngajhiyâ. Engko' ghi' kalowara dântè', yâ. Èngghi, Kèyaè. Èdântè' è dâlemma. Sabellum kalowar, Syaikhona Kholil pas adhâbu, "Mator aroma tako' kotor." Èngghi, Kèyaè. Mèyos Syaikhona Kholil. Bânnè 3 jam, Ka'. 3 arè 3 malem ta' ghubâr. Sè Abbas Canga'an samponna Syaikhona Kholil rabu, "Ghu ta' pagghun manjheng, yâ, dâ' dâlemma, Ka'." "Kakè pagghun, Bas?" "Èngghi." "Mè' pagghun, Cong?" "Ca'èpon ajunan matoro' dâlem tako' kotor, Kèyaè. 3 arè 3 malem ajâgâ dâun pao kerrèng ghâgghâr." Dâun pao kerrèng ghâgghâr èkala', ghâgghâr èkala', tako' ngotorè dâ' ka ajunan. Ghi' ta' ngajhi, Khidmana luar biasa. Tello arè tello malem coma ambu abhâjâng, abâli polè ajâgâ dâun pao ghâggâr. Mangkèn kèyaè pas andi' pao. Pètto' abuwâ mor-nèmor dâ' adâ'eng. Billahi ngèbâ'aghi masako ka attas. Bi' na'-kana' èpaghemmedhâ sakalè. Pas èbâlâi, abâ jhâ' patadâ' kana' ajâ paona kèyaè. Sè ngèco' toron ghi' ngala' kètab. Jhâ' bânnè rèng bhughâng sè ngèco', rè kellas ennem. Makalowar kètab, arè can kèyaè rè. "Wa la ta'khudhu, bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, minhu, dâri kèyaè, syai'an, dâ' tong-sèttong." Artèna, mon ding kèyaè jhâ' kala' ghântung sèttong, pas paghemmet sakalè. Kètab bhender kèng cèthak ajâ nyongsang sè maca. Bâlâ'ân, Ka'. Pokok okorna santrè ka'dinto akhlak. Ta' bânnya' èlmona sampèyan, alè'-alè' santrè, dhiddhi' èlmona sampèyan. Kèng mon khidmah, kèng mon ghuruna panjhennengngan ridho, akhlakka èpasaè, atèna ghuru ta' èpasakè', insyaallah makè sakonè' ka'dinto bhâkal barokah. Mangkana, qalilul ilmi ma'al barakah khairun min katsirihi ma'al halakah. Sakonè' kèng èamallaghi, insyaallah ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân tako' bân semma' ka Allah daripada bânnya' èlmo tapè dhâddhi lan-jhâlân modarat ghârâ-ghârâ ta' èamallaghi. Tao jhâ' haram, justru èkalako kaharamanna. Tao jhâ' wajib, tapè èdhinggâl. Ka'dinto sèksana bisa saja du kalè ca'èpon ulama, karna onèng tapè ta' ngalako. Ta' padâ bân rèng tanè nga' ghulâ bân sampèyan. Mon rèng tanè nga' ghulâ bân sampèyan rè makè alako dhusa ta' ètolès bi' malaèkat, Ka'. Jhâ' ta' tao. Èngghi napa èngghi? Ngarè' polana para' ondhemma. Rebbhâna tatangghâ jhulu, èpaghemmet èpatadâ. Bâdâ rèng lèbât èbâli, sè arè', Ka', ajâ bâdâ patakotna, Ka'. Mon bâdâ patakotna ajâ ta' ollè arè', mon èarè' hokomma haram. Ghi' nyambit, yâ sè haram ta' mon èkakan engko', cong, jhâ' èkakana sapè rèya, Ka'. Mandhâr pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Ènte' ghâllu, jhâ' laghi' mandhâr la amin. Mandhâr pottra kaulâ sè bâdâ è ka'dinto èlmona manfaat tor barokah. Mandhâr sè bâdâ è ka'dinto santrè, santrè sadhâjâ sareng Allah èpadhâddhi santrè sè khidmah dâ' ka kèyaè. Amin. Bân mandhâr santrè sè bâdâ è ka'dinto sareng Allah èpadhâddhi santrè èlmona dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah. Allahumma amin. Sè penting akhlak èjâgâ, insyaallah barokah, insyaallah manfaat. Mon lambâ' mè' ta' barokah, Ka', jhâ' lambâ' ngastètè tako', ta' èngghi, Ka'? Bu lambâ' nè mon bâdâ kèyaè ongghâ ka masjid, abu, arebbhu, Ka', dhâggi' abu talabu sè mellè ka sandhâlla. Mangkèn kèyaè toron dhi-budhi dâri masjid, èlang sandhâlla, Ka'. Èngghi èlang. Lambâ' mon bâdâ santrè, kèyaè maso' è dâlem kellas. Buh, jâgâ, Ka', ta' bângal toju'. Mangkèn, abu, sokona bâdâ è attas nang-tennang, kakè tatè, ko. Èngghi napa èngghi? Lo' tako' sakalè mangkèn na'-kana'. Sè la ta' abâsa tor kadhâng. Lo' lambâ' nèka ngastètè napa-napa polè ka kèyaè. Ka ustad nèka tako' lambâ'. Ghi' zamanna ghulâ bhâi lambâ' nèka mon maso' ka dâlem kellas, pas bâdâ tolèsan ta' peddhâng, ta' bângal ta' nyadhi katoju'an su'ul adab, entar ka adâ', polem-polem èbâghi. Ka'dinto ponapa, Ustad? Sè kemma, Cong? Merduwâ'. Oh, ta' jhâbâr ta, ngappès hu, mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata. Ètemmo bâca'anna, abâli polè toju'. Kèng sè atanya lo' sambi toju', ka adâ', ka manjheng polem-pol sè èbâghi. Bânnè sanèka, sanèka. Ghi' sè mantan ghulâ. Mangkèn ghulâ ngajhâr, lebur mon na'-kana' mangkèn. Kapan ghulâ nolès ta' peddhâng, ghun entar ka adâ' jhâ' dhâr-nyandhâr. Tat, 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 cèthak, cèthak, ngandheng ka èrèngan. Èbun pojok pas ngoca', "Ta', Ustad jâ cèthak cè' rajâna èko." Jhâmpong ka agi-agi neng ara ghubbi' ko. Ternyata akhlak mangkèn sè bânnya' tadâ'. Mangkana jhâ' heran mon è akhir zaman ka'dinto èlmo bânnya' ta' barokah, ta' manfaat. Pènter, jhân bânnya' orèng pènter, tapè èlmo sè manfaat sajân tadâ'. Apa-napa? Lèn-jhâlânna manfaat mangkèn èpatadâ', èngghi ka'dinto ajâgâ akhlak bân tata krama ka ghuru. Mandhâr pottra kaulâ ajunan èpadhâddhi na' poto sè akhlakka èjâgâ kalabân saè, sehingga èlmona manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. "Man ya'tasimu bihablillahil matin wa yattabi'ur rasulal amin." Noro' Ghustè Kanjeng Nabi sadhâjâ, terutama di bidang akhlak. Sè nomer tello', "Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Santrè ka'dinto kodhu istiqomah. Ta' osa nèngalè ka èrèng, ngèrèng ghuruna saos. Kadhi napa ghuru alako, ka'dinto lakona santrè. Ponapa programma kèyaè, ka'dinto programma alumni. Napa kegiatan pondok pesantren, tanggung jawab santrè bân sadhâjâ sè ampon kalowar dhâri pondhuk. Mangkana kaulâ bân ajunan, pondhuk ka'dinto bânnè kaadhuwânna kèyaè, bânnè, tapè kaagunganna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Kèyaè abângon tingkat tello', tingkat duwâ', gheddhung reng-ghântheng, bhunten ta' asarèna ka'dinto, ka untuk pottrana panjhennengngan ka'dinto. Pramèla ka'dinto, kèyaè sèyang malem è ka'dinto ajâgâ, adidik pottrana kaulâ bân panjhennengngan, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan padâ pakompak, Bânnè kodhu molang ka' kanto sampèyan, bânnè kodhu nolongè ka' kanto. Dhâri compo' sè ten-bhuntenna nolongè ajâgâ. È ka'dinto èajhâri kètab, lèman ka compo' torè sambi jâgâ'aghi pottrana. È kanto pottrana panjhennengngan akodhungan, èjâgâ aoratta, kèng mon dâpa' ka roma kodhungnga èbukka' ètorot bi' rèng towa, èlang sè è kanto. Jhâ' sala'aghi pondhuk bân madrasah mon na' pottrana ta' akodhungan, pondhuk bânnè ngajhâri abhângkang, pondhuk bânnè ngajhâri ta' bhendher, kèng mon ka compo' ètorot ta' akodhungan, maka ka'dinto kakalèrowan bâdâ è rèng towa, bâdâ è lowar, ta' kèra pondhuk sè ngajhâri kadhi ka'dinto. Kèng mon la padâ kompak, è kanto èajhâri akodhungan, è lowar ètotop, bi' rèng towana èawasè, insyaallah pottra kaulâ ajunan bhâkal saè ta' kèra budhu. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, amin Allahumma, amin Allahumma. Dhâddhi ajâgâ ka'dinto bânnè kodhu ka' kanto, bânnè sè ten-bhuntenna ajâgâ ka'dinto kaulâ bân ajunan èawasè dhâri lowar. Tapè tor kadhâng mangkèn ka' mon è Bhângkalan, justru madrasah nèka sè ta' èrus-urus. Mon sakola'an SD, abuh, mon SD, Ka', èpandi'i, obu'na èsoroy, èmènnya'è, èsangowè, katèmangnga èpasangngaghi. Nèka mon SD, kèng mon madrasah, èocol mangkat dhibi', Ka'. Kemma tang kalambhi, Bu', nyarè dhibi' rapè lomari bârâ', jhâ' èsalongkar bi' ana'na sè lomari èpakalowar kabbhi. Koccana sè èpasang teppa' ka koccana bapa', ngadâ' nyellem bân pèng-kopèngnga. Pan èpasang aghâl-jungghâlân, pola tao parao bânnya' ghâllu omba' rowa. Sarong èpasang dhibi', jhâ' na'-kana' kènè' asarongan dhibi'. Ghu tao mon na'-kana' TK asarongan dhibi', Ka'. Èsèrèna ta' èsarongngaghi, èpelkot, èpelkot, pas èghulung, èghulung, èpaka attas. Dâpa' ka tengnga jhâlân lorghâ èghulung, èpaka attas polè. Dâpa' ka sakola'an lorghâ polè èghulung, èpaka attas polè. Maso' ka dâlem kellas, karè ghulungnga bâriyâ è bâbâ, adâ' pa-apana sakalè, dâ', Ka'. Karè essèna tello' tara kalèntor. Jhâ' ghellâ'ân angkakè, dâ', Bu'. Pramèla ka'dinto, rèng towa ajâgâ, bânnè kodhu ka sakola'an, tapè dhâri compo' ghulâ bân sampèyan mangawasi. Mon la è sakola'an èjâgâ bi' kèyaè bân ustad, è compo' èjâgâ bi' rèng towa, insyaallah pottra kaulâ bân ajunan bhâkal bhâghus, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Nèka nyamana kompak. Dhâddhi mon salajâ ta' kèra akopa', Ka', kodhu dhu kalajâ. È kanto kèyaè, è compo' rèng seppo. Mon la dhu kalajâ padâ ajâgâ, ta' burungan polè pottra kaulâ ajunan bhâkal saè. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong sè èpadâpa', Ka'. Iyâ, ngonjhâng polè, Bu'. Mon pas 2 jhâm èpasakalèyan, ghu'-lagghu' ta' nyonjhângè. Ikan sajjhâ, mana-mana korang taon dah. Jhâ' ghu' lagi lo' matè, yâ, Rè'. Mandhâr bi' Allah bâdâ lanjhâng omor. Bisa tapangghi polè taon dâteng. Yâ, onjhâng polè. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sanaos sambi aghâjâ', sanaos sè èpadâpa', èngghi la kadhi ka'dinto la sambi aghâjâ', nyo'on sapora. Tapè sè èpadâpa' samoghâ bisa èngen-kangen bân bisa èamallaghi. Amin. Terutama dâ' pottra kaulâ ajunan dhâddhi paèmot, sehingga bâdâ è ka'dinto dhâddhi èlmo sè èlmona bisa dhâddhi lan-jhâlân salamet è akhèrat, bân dhâddhi na' poto sè nyellebbhi ka rèng seppona. Insyaallah, mon la pottrana kadhi ghellâ' èwisuda, ètanya'aghi ajâwâb kabbhi, ta' osa sèdhâ sampèyan, ghi' odi' la bhunga, ta' èngghi, Bu'? Apa dhi sè ollè piala? Ghellâ' sè ollè piala kassa' ghâlâggu', samènggu satotoran ka orèng ta' kèra marè kassa'. Sakèng dhâri bhungana, poko' rassana mon ana' sampè' ollè piala. Ta' èngghi, Bu'? Ghi' è dhunnya la ampon senneng, napa-napa polè è akhèrat. Insyaallah saka'dinto bâdâna pottra kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dhâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ pribadi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian dong. Lagi, ya, ya. Lagi Abdul Ghafur. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب مفتاح العلوم. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا مصطفى سيد wa ala alihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah ceramah agama yang telah disampaikan oleh Hadratus Syekh Haji Khalil Yasin. Semoga apa yang telah disampaikan menjadi ilmu yang barokah dan manfaat bagi kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Demikianlah acara demi acara yang kita lalui bersama. Kami selaku pemandu acara pada malam hari ini mohon maaf atas segala kekhilafan dan kekurangan, dan terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.